ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯍꯔꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯦ." ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯋꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ?" "ꯂꯩꯕꯅꯦ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯕꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯈꯔ ꯊꯨꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ, ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ, ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ." ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯖꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ?" "ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯊꯣꯡꯉꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯕꯣ?" "ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯅꯅꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯖꯅ, "ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯀꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯎꯀꯣ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯃꯆꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ, ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯔꯁꯤ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ." "ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯨꯕꯨ." "ꯃꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯗꯨꯇꯪ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ, ꯋꯥꯒꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯦ." "ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯏꯄꯥ?" "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ." "ꯅꯨꯄꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯂꯧ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ." ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯝꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯅ ꯐꯦꯡꯅ, "ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯨ." ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
Mama Thajasu kolik sing adu phengba loiraba matungda mapanda machanupa anina leiriba mafam aduda laklame. Mama Thajana Nakhoi anibu pochai sing adu hapchinba loirabro. Hoi ma loidore. O loishalo. Aisu nachanupi manjase. Nache leina khoida thilukige. Hoi ma Thaja machanupi atombi manjabu leirang khoida thinba chatkirame leinana. Ima bo Jango o pida sida pambiyo. Aikhoida lakpabu kai leirage imasu leitiye. Yaranida namagu unadrabasu yare. Nanau nupi manjase ngakta leminaramu haige tawbani. Hoi ima yayi. Ado leisembaga loyagadi kai chakhrage. Makhoi anido aina kai thele yona nabu pochai sing ado ngakta thelaluge tawbani kuira oida. Hoi ma bo imagi manja nachega leirabuko horeni mana halakpada Kaithildagi achapot mayam ama leirake. Hoi ma masi hairamlaga Thaja chakhirame leinana. Manja iche phisage nang soigi manakta sanau ko. Hoi iche. Thaja sumayum yauraduna kaithil chatnanaba loisilame. Tompokna. Nupi nang loirabro. Aikhoi punna chatminarase. Thajana imungdagi. Hoi nupa loire thoraage. Thaja su loisinba loiraduna thoraktuna. Loire chatlase. Mapa tompokna. Bungo leisemba pochai singdo aigi thabong mapam phawbudi ipana pubirage. Horen akhoi anina amuk puro. Yarni ipa akhoi dum purage. Aduni hojikdi na ba pohalo. Horen akhoi anina ne amuk pu natrabadi wagani. Machanupa ani dusu yaraduna pochai singado mapa tompokna pubirame. Ngaihak chatlaba matungda mapa tompok sumagi thabong mafam adu yauraduna Machanupa sing aduda. Sese. Masidagidi nakhoi anina amuk puro. Ipa su thabok mafam yauroklabanina lehaurake. Pochai ado machanupa ani duda amuk pirame. Tompoki laupu aduna. Tompo karigino ngasidi thenglaida. Nangbu thabak yamna lei haibasibu khangdrabarane. Khura ngasida yumda thabak khara chinba adugini. Phare. Thabak adu suba hawro. Hayengdagidi ngana lao. Aisune chak chaba chatlukige. Masi haiduna laupu ado ngang-duna hankirame. Nupa aduna chatkraba matungda tompokna matomda hairame. Kari minone asuk yam phataba laupu sibo. Masi kakta thengbu sibo yam ngangi. Masi haiduna tompok thabak adu surame. Sum chatpana Thaja machanupa aniduga kaithel aduda yaurame. Mama Thajana Yare asida thamkro. Machanupa aniduna pochai sing adu thanamlaba matungda chatke tawbada Mama Thajana Imagi leisemba nachanupi manjado ningthijana leminaramuko. Hoi ma si hairamlaga machul manau anidu yumda hankirame. Somda leinana Manja nangbuna thanda laidi sanabadubu nungaibra. Nungaiti thanda sanabase ichidi sanase haibasu yade. Ichidi angang sunatana Adudi iche nangsu angang oiringe matamda sanaramgani ko. Yam sanare. Ngaihak leiraga machin manaudo leisembaga loyagasu mayum halaklame. Leisembana manau nupa loyada. Loya, nang ichal manjado lobiruro. Ai wabana lori ngahak pothakige. Iyamba, nang kakta wabana di ai suwai. Hore ngahak leiraga lorurase. Masu ngahak sanaramasano. Phare. Hore ngahak leiraga lobirurase. Yamna sakraba nungsa marak aduda tompok thabak surame. Labu adudi tompok adu nungsa sai. Ngaihakdang pothao haidaba makai matomta urumda nungaina phamduna leirame. Tompok matomta kari labu nune. Nungsa asuk yamna saba sida ngaihakdang pothao ga kaimta haide. Mathanda nungaina phamduna le. Tompok na nungsa marak aduda yamna wana thabak suringai magi pisak piklingai dagi tinarakpa mamanaba ahum sulaklame. Mamanaba ahum madudi ina kairak yamna khulame. Makhoi ahumgi mamingna khaba kengba amadi loyumba kaurame. Makhoi di ina kairak khulle haiduna yamna ponglame. Makhoi na tompok bulairare haiduna yamna usitpiramde. Karem kathaina ngangbirame. Tompok di lairaba oirubagi thabak chinbana makhoi ahumga toina pulamde aduba makhoi ahumde angang oiringaidagi tinarakpa asi haujiksu thadoknadana adum tinarame. Khabana matawani aduda. Itaw, ada thabak suduna lairisibu tompok natro. Hoi, mane.
ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯒ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯨꯁꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯛꯅꯔꯨꯁꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯏꯆꯜꯗꯣ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯨꯡ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ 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 ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯕꯤꯌꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯕꯤꯌꯣꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯕꯤꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯣꯕꯤꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯝꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯔꯥꯒ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯟꯗꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯔꯨꯖꯔꯁꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛꯑꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯦꯛꯑꯁꯦ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒ ꯏꯆꯟꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯍꯦꯛꯂꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯃꯥꯟꯖꯁꯨ ꯏꯔꯨꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯏꯔꯨꯖꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯆꯟ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯊꯣꯡꯈꯤꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟ ꯏꯔꯨꯖꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯆꯜ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯆꯟ ꯂꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯨꯕ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ
Loya, adudi chalasira. Chalase. Tacho, ichan manja sulaki hai. Mama thanta yum sida leiba ki jai hai. Hoi, masu pubirase. Laisembana machal manja bo poraga purami. Makoina pukri du da lakpada. Lambida ahal lamana. Bungo, laisemba. Nang bu wada brane. Chatpa su hai rabana chandu bu puri du ba. Abo, pobiyo hai adugini. Ihe. Adubudi, nupi mathanda yaubuduna ningai tauribani. Nakhoi bu kadai da chatke haibano. Abo, asigi pukri sida iru jaruge. Ngaihak lairaga machil manau ahumdu pukri da yauduna iru jarami. Manjana, mabung ahal laisembada. Ibo, aiso mu iru jage. Nakhoi nina lujabado yam nungai ramgadaba mali. Ichan, nangdi ngasai lujaradudi. Akhoi su loiradoini. Imaga ipaga suhalani. Loyana, tachao, aidi iru jaba loire. Aisu loire. Adudi chalase, ichan se aiporage. Hoi. Machimanao ahumdu yumda hankirame. Tompokna. Kura. Numisu daga daure. Hayeng amuk surage. Ngasigidi yamna suwari. Ibungo tompo. Ngasidi numitage tarasano. Loina na bohonaro. Hayeng di para amuk tarani. Hadakti tompok tu sauningduna. Kura. Midi ngasaidagi mayumda loina hankre. Ibungo. Moiga kuiga manadin he. Karigi manadabano. Kusumansu kuiga chap manarangani. Makoidi thabak subagi lobuduna. Potha suhal. Aidi ngasaidagi kemto pothadana suraklibani. Adusu kusumansu chap manana piba. Lobu adu sauna. Yare ibungo. Hayengdagidi aigi lauda thabak subalano. Kura. Nangi thabak ase sudrabasu ai hingba ngamgani. Aigi awatpa kusumal adusu ngasimak piro. Ai hayengdagi kuragi lausida laaroi. Hera. Nangi paisa do ai haujumuk pigani. Lobuduna sauna tompoki kusumal adu pirami. Tompok numit taramdai aduda mayumda sauna halaklami. Tompokna sauna lakpa aduda magi nupi thajana. Kaidoba yauragi nupa adugam sauna laadi. Nupi. Hayengdagi ai labukamta chalaroi. Haima. Kaidorage ba. Nupi. Lobudo yam phatte. Tompokna magi nupi thajada wari pumbali rami. Thajana. Nupa. Nangna kuragi labukta chatrabadi. Aikoidi kari chaduna hingani. Aini kaithelda pocha yonbasisu imungi awada pakonaroi. As nupi adugidama wagana. Magi labukta natrabaso atopa migi lauda chatuna suragaloi. Sese. Lobu aduna paisa khara pirakpani thamjalo. Hoi nupa. Nangsu iru mai thajaruru. Ngahak leiraga chak chananaba tawrase. Nupi. Ware ngakta pothakige. Hoi potharo. Matamaduda machanupi manjadu thoglaktuna mapagi manakta laktuna. Ipa hala abo. Hoi hale. Icha thoibi nabungani di. Makoyani di imungda phamduna lehobani. Oh. Nangbunga sai nabungani na phubro. Phude da ipa ibungani na ibu yamna luna tawbi. Imungda chak thongduna leiriba mama thajada leisembana. Ima ipa lakrabo. Hoi la abani. Sumangda na changane phamduna wari saraga leibani. Ima injang thongba loidribo. Aidi chak lambada yadre. Loidore ngahak leiraga charadabani. Tompokna ipa gi manja. Ipa iru mai thajarukige. Nangne imungda nabung khoi gi nakta chang. Hoi ipa. Ngaihak leiraga tompoksu iru jaba loiraduna makhoi punna chak chaminarami. Asumna numidang adu mahaukiduna nongalaklammi. Thajana nganna haugatuna imungi thabak pumba loisillammi. Matam aduda tompoksu haugalaktuna. Nupi. Nangbu ngasibu kaithelda amu chatkadabra. Chatoini. Oh, phare. Adudi aisu thabak sunanaba leibra thiruki. Hoi. Tompok thabak sunaba leibra haina thiba chatlammi. Thajana tumduna leiriba machasing adu haudoklammi. Macha leisembana. Ima. Ipadi thabak suba chakraba. Chatte. Thabak sunanaba thiba chakhibani. Mana thabakana suramba lawadudi chalaroidro. Thaja mapa tompoka lobu aduga khatnare haibasi nungairoi khanbadagi. Madugi lobudugi thabak-tudine suba loibadagi amuk anauba thiba chatpani. Ima loyaga akhoi ani sunga sidi kaithelda amuk chakadabra. Chakadabani. Chak chaba loiraga oina chatlasi.
Hoi ima. Ngaihak leiraga Tompok su mayumda halaklami magi nupi Thajana. Nupa halaabo thabak sunaba khara phangpiraklabra. Nupi aikhoi khulsidadi thabak sufamga amata leiti phangde. Adudi kamai tawni nupa nangna thabak kaimta sudradi ai khaktana kaithel phamlaga imungi awat apa mensinbadi ngamloi. Khangdreda nupi kari tawgadabano. Nacha singdi hawgalabo. Hawgale. Machil manao imungda sanaduna lehawbani. Oh. Angang singsina mapung maray pharamlabadi nungaina legadabani. Thajana. Nupa makoy humsu kuiraroi mapung maray pharakadaba. Ado nangsu thabak sunanaba mafam laitrabanina. Aikhoy anina kaithela chatuna pocha yolurasi. Maduna imungi awat apa menba konabra yenglasi. Asamna numit nini humni hawkirami. Tompok khoigi imung adu Tompokna thabak suba chatrabanina nongmagi awaba sumsum hengkalaklami. Thajana. Nupa nangna hana thabak suba chatlingaidadi imungi awat apase yamna awat ba haibadu oiramdi. Haujikti nongmagi chara ani phawba suna jaba ngamdre. Khangdreda nupi aikhoi ani su imungi watanaba kanna hotnabani. Adubu ngamdre. Icha nupa ani sina chawraklabadi nungaigadabani. Phare nupa ngamnanaba hotnarasi. Matai manau anido wari sana sana kaithelda pocha yolame. Matamdi adum chatkibana machil manau ahum aduso mapung maray pharaklame. Tompoka Thajaganadi machanupa aniduna chawraklabadi makhoigi imung adu awat apa leiraroi. Machanupa aniduna mateng pangduna nungaina leirani khanbani. Adubu ona tainabada machanupa anidudi chawraklagana hena thabak suba talame. Leisembaga loyagadu atanbagi lainana nabagi mama mapa amadi machal nupigi nungsiba phawba khanglamde. Makhoi anidu numit chupa koiduna chatuna leirami. Machal manjade nongmagi pothagani phawba khangdana fi saduna mama mapagi mateng panglami. Numidang wairamgi matamni. Tompoka Thajaga su kaithelda pocha yonba loiraduna yumda halaklami. Tompokna ipagi manja ngasidi nga chasi haiduna ipana kaitheldagi nga leirakpani. Masi goina thomo. Hoi pa. Imagi manja nabung ani dudi kadaida muk chakhrage. Ima makhoi ani dinga sayuktai chakhibudu halaktri. Khangdreda. Nabung ani se angang oiringaidadi phana phagum taw. Haujikti ima ipa se wai haib minungsiga amata khangdre. Thajana. Khangdreda nupa aikhoina di makhoi anina chawraklaga akhoibu makhoi anina nungaina thambigadra khallaga haujikna hena wari. Aikhoi ani sibu nungaiba haibado khangdana punsi se asumna loikigadra khangde. Manjana. Ima adumai haigano ai leirisidi aidi yumpaloi matham chupada imaga ipaga gi manakta dum leiduna nakhoi ani bu nungaina thamgani. Ichatani imaga ipaga nungsiribase icha gumba nupisidi atangmani masakna masak phajariba hotnabana kalliba. Hoi yare ipa thagatpiranu I ngase semlaga thonguragi. Masi haiduna manja imung changkhirame. Tompokna magi nupida yengu nupi. Nacha nupi manja se kayada nungsiribano. Mamanabi singna ki mauduna lay. Madi pothabagi matam phawba khangdana phi saduna lay. Khangdreda nupa icha se nupi matomdani haibabu kina mongna thamba ngamde. Maningsu thunganba ngamde. Mabungani duna thabak subase tandana gyan tana leirabadi phagadabani. Khangdreda nupa nacha nupa anigi khanbada pothaphamga khangdre. Nupi aduk yamna su khaluno wakhalaina nana nabani makhoisu makhoigi matam soidana lakini. Matam aduda machil manau anido yumda halaklami. Mamana hai nakhoi ani dinga saidagi kadai chatlubage. Ima thabam chalubani. Nakhoi ani se kamaina ngangnagadabano khangdre. Numit chupa thaba amta sudana koicha chatuna lay. Nacha nupi amatang yawbasina nungaina legadabado leiba phangdre. Leisembaga loyagado wakari sungangdana tumina imungda changkhirame. Leisembaga loyagado tanba henmanbagi migi awaba amadi minungsi phawba khangdrabani. Manja khoigi khuladuda lebak chaw kouba paisa yamna paiba ina kairak yamna khunba pakhang sari ama leirame. Lebak chaw manja khoigi khuldagi natte atopa khuldagini. Mahak mani khoida manjabu pambagi damak leibani.
mahakna manjabu yamna nungsijarami adubu manjanadi mahakpu pamlamde hainaramde lebak chaw adu nungtigi tompoka thajagana leitaba matamda manja khoigi yumda laklami lebak chawna manja aina haibado pakhumdudi karam kanda pige haibano manja sauna aina kayara haikraba natro aidi yaba ngamloi nanga chanagadaba nupi thiyo aidi angang oiri nungsi nungolgi wakhal leijaje haiba natro lebak chawna manja nangse yam angang di natrabane hojik nungsinaraga luhongse haiba nate nangna ngayo haiba matamdo ai ngaige ibung lebak chaw ai mingoda athiba wa sizinaraga chaibado ai chainingde aduna chaidringaida halawro ngasidi nangna yadri phau yumsidagi haloi as hallo ngai hak leiradi ima ipa ibung khoi halani laksano nangna yadrabanina makhoida oina hairage matam aduda mabung ani adusu mayumda halaklami mabung ani du lakpoduda manjana pakhatna aina haidro masaidagi chatlona leisembana talebak chaw nangdi akhoi yumda kadobai leirami ba akhoi ngayoknaba kainodo aduda nga khara phabiyo haige tawbane ba adugi lakpane o madi imaga kaithelda pochai yonba chapane hore numidang waram halani yarni leitradi atopa mida hairage lebak chaw du phat hawgatuna chatkirame leisembana ijan hore numidang di kainjang thongdoino khangde da ibung ahabu thongamuko inaw kaidum chase habano khangdida kalaidano mu chalurese ibong nakhoi ani so hojikti angang natrabani ima ipagi mateng pangba yabani makhoi ani na wana thabak suraga nakhoi ani na koi chachatuna leiri mabung loyana angang na ne yam ahaya pa sagano chai chagani manja sukari mata kana raroi khanduna tumina leirami machil manaw ani adu wari sana sana duna chatkirami makhoi ani na chatkraba matungda manjana ibung ani se aibu piklingai dadi aibu yamna luna tawrambani hojikti yamna hongkre leisembana inaw nuksanaga sabane chatpase taleeda ada uriba urumasida ngahak phamluse tajaw nangjizu aingodagi hena tanba mi oibajani chatpa phawtalle hai machin manaw ani do urumadugi manakta changduna potharami loyana tajaw ngasagi pakhang sari lebak chawdo ichal manjaga nusina bajala chalo he aduk hanu khraba nupa adubu kamaina ichanna pamdoino natradi lebak chawna ichan manja sibu nusi jalo as lebak chawdudi ichan ga yengnaruradi yam chanadre madina hana mayum palamadi aikhoibune macha oibabu yaramani tachaw madi ahal warisu ina kara khulidudi ichal manjana mangonda leiradi nungaidoini aduga aikhoisu yam nungairadoi ichal manjana leiraga aikhoidi kamai nungaidoiba as tachaw nang sidi yam pangi he ichalna lebak chawda leiradi aikhoi anina lebak chawdudagi paisa nungtigi lawba yarani thabak sudana nungaina phamduna ahaw ahaw chaba phangani mayamba aduna adusu chumine aikhoi anidi thabak suningdabani maduna pharani aikhoi anina paisa pairadi thabak sudrusu imaga ipaga nasu chairaroi machil manaw aniduna wari sanaringai aduda lebak chaw adu makhoina leiriba maikai aduda laklami tachaw ada lambida chalibu nupa sibu lebak chaw natro mani koro wahangsi loyana lebak chaw adu makhoigi manakta la o haina kaurami lebak chaw adu su machil manaw adugi manakta changlaklami leisembana ta lebak chaw nanga ichal manjaga nuksinabra lebak chaw adu ikairap tawna tapta nuksinade as ta lebak chaw ikai ganuda dongdong haina sidana asengbani akhoi ani nuksinade aina di mabu thamoi sengna nuksibani adubu manadi yade ta lebak chaw adugi damta kaisu wagana aikhoi ichal manjado nangonda soidana pigani leisembagi wado tabada lebak chaw yamna haraurami loyana nangna ichanbu lawge hairabadi paisa yamna pigadabani nachanupi bu pige hairabadi aigi areba paisa pumba pigani pare pare hayeng aikhoi gi manakta leiba umang aduda ichal manjase puraktuna laagi nangsu aikhoi khulgi nupa nataba atopa khulgi namanaba khara puraktuna ichanse nakhoi khunda jingduna pukro
Hoi, puragi. Asumna makhoi ahumdu yanarami. Asumna numituma haujinkre. Manja ayukana haugatuna imungi thaba inkhang tawrami. Matamduda mama thajasu haugatlami. Manja, ngasidi na paga aikoi anigi chak sarukto hapuranu. Ngasidi ne, kaithelda oina charagi. Hoi ma, adudi ayukana chatoira. Hoi hoi, ngahak leiraga napa haugatlaba matungda chatlagi. Ngaihak leiraga mapa tompoksu haugalaktuna kaithelda chatlami. Mama thajaga mapa tompoka chakraba matungda loyana. Tajao, hogolo. Imaga ipaga su chakri. Talebak chawno ngairamani. Chalase hogolo. Ichal manja do, nangna umungda koiba chalusena horom. Hoi tajao. Loyana machal manjagi manakta laktuna. Ichal, nangbu chak thongba loirabo. Loiri, kaidawrage. Ngasidi, aikhoigi manakta lairibo umang aduda ichalina aikhoi hum koiba chalusi. Manja ngasi khakta mabungsingna koiba chase haibaduda harau harauna. Hoi, chase ibung. Aidi yumdagi mapan thoktabasu kuire. Machal manau ahumdu loishinba loiraduna umang aduda chatlami. Sum lakpana makhoi ahumdu umang aduda yaurami. Manjana. Tajao, umang sidi yam phajai. Yam phajabani. Makhoi ahumdu wari sanaringai aduda lebak chawna mamanabasing adushu. Umang aduda lona buduna laklami. Makhoi na lakpaduda manjana di khanglamde uramde. Laisembana. Ichal, nang sida leramo. Nangi ta chawlo yaga aiga ichan gi hai amunba leibre thiruge ko. Ta chaw, aisu lake. Lakanuda, nang wana na bani. Yam lape ba. Mabung aniduna namduna machaldo thanami. Machil manau anidu lebak chaw khoina lairiba mafam aduda chatlami. Laisembana. Kadai paisadi. Sida leiri. Paisa mayamdu ubada laisembaga loyaga du yamna harauduna. Paisa do lebak chawgi makuttagi tap lauduna. Ichaldo, adale horabani. Tabak se khoyani ne sinbani haidokano. Asi hairam laga machil manau adu paisa mayamadu puraga chatkirami. Makhoi anina chakhraba matungda lebak chawga mamanabasing adushu manjagi manakta laklami. Manja, nangmu mafam asida kaidawba leiramino. Manja khangpre khangduna. Ibunganiga umang sida umangi phajaba yengba lakpani. Kadaina bungani di. Makhoi aina chananaba hayekpa chakhibani. Lebak chawna mamanabasing aduda ingit pirami. Manja, nang sing asidagi aigi nupi oiradamni. Manja lebak chawda khupakna thaduna. Kari, nangi simi usidabra. Aigi damak ibungani leiri haibasi nang khangdabra. Lebak chawna manjana khupakna thaba aduda sauningladuna. Nabungani na paisa mayam piraga nangbu aingonda sinarabani. Ai thajade. Ibungani na adumna tawramoi. Hojik thajadrabasu kona khangakani. Manja mathwai nungaitana kaplami. Manja do lebak chawna pharaga makhoigi yumda purami. Manjana nathoknaba hotnarabasu ngamlamde. Machil manau anidusu harau harauna mayum yawraklami. Loyana. Tachaw. Paisa singse imaga ipagana kadaidagino hanglaklabadi kamai tawni. Khangdreda aisu kari khumdoino. Laisembana. As now. Ichandubu makhoina mayumda puramgadra. Makhoina hatomgadra. Lambida hatombadi. Hojiktada nungairaktreda. As halamoida tachaw. Ta lebak chawna ichal manjabu yam nungsiridudi. Adubudi chume. Khanjiluraga yam nungairaktre. Ichal leitradi imungse yam chiani. Numidang wairam oiduna mapaga mamaga sumayumda halaklami. Mapa tompokna. Ipagi manja. Ipa koila inhe. Thakna naba ising khajikta puthoro. Mapaga mamaga lakpadu taraga machil manau anido pakhatlami. Loyana. Tachaw. Ipani ising puroi. Nang piuro. As. Nangoina piuro. Tachaw. Ayam ki hab. Nang sidi. Yare. Ay piuragi. Masi haiduna ising ado laisembana pirami. Mapa tompokna. Hai. Najan manjadi. Laisemba kari sukhumdana lairami. Hey. Najan manjadi haibani ne. Nangbu ipa pakhatna lairibudubu kaidawrage. Laisemba wadu lotpa ngamdabadagi warising adu mapada lirami. Laisembagi wadu tabada mama thajana khupakna thaduna. Kari. Paisagi damakta najanbu yonthokpa ngamba. Noidi mi nate. Noidi sani. Ima. Ay lali. Asumna manjadu pakhang sari lebak chawga namduna luhonglami.